Ta, selamat malam. Selamat betemu baru dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus. Kitai muji nama Tuhan laban kitai ulih betemu tiap-tiap hari lima baka tu. Kitai ulih macha Bup Kudus kena meransang, kena ngingatka pangan diri ngambi kitai tinggal tetap di dalam Tuhan taja pun kitai nempuh mayuh macham utai ke nyadi tang ukai kitai aja tak semua orang ba napi utai ke sama. Tang malam tu aku ka berkongsi ke kitai. Iya nya jaku Tuhan kena ku meransang kitai ke ditemu aku ba Injil John bagi ke 15. John 15 berengkah ari ayat 11 kena ku meransang kitai ngambi kitai nemu sapa kitai ti bendar diatu di mua Tuhan. Kitai dah nemu berapa bulan tu kitai dah nadai begempuru ba gerija. Tang kitai selalu ngaga beketu dalam sebulan dua kali kitai ngena malam hari lima lalu tiap malam hari dua tiap minggu kitai ngaga lalu baka nya mega tiap hari minggu kitai ngaga belama ngena chara ti sama. Nya alai awakka kitai enda muai masa enda muai peluang kitai aku mai kitai besampi dulu. Sebedau kitai ningaka jaku Tuhan ke diberi ngagai kitai kena meransang kitai semua. Aram kitai mejamka mata kitai, ku percaya Tuhan bisi enggau kita sebaka Tuhan enggau aku ditu. Aku mega percaya ke Tuhan merekatka kita sebaka iya ti merekatka aku ditu. Nengah pengasih iya, nengah Roh Kudus iya, Iya bekereja ba kitai semua, berandau enggau kitai semua, meransang kitai semua malam tu. Aram kitai mejam mata kitai besampi enda lama. O Tuhan Apai kami ke di serega, Apai kami ti pemadu kudus, ti pemadu mulia, ti penuh laban pengasih enggau pengerindu ke tetap meruan belama-lama-lama iya. Ke dipandang ke nuan ngagai kami semua nengah anak tunggal nuan empu iya nya Jesus Kristus. Ke sanggup datai ke dunya tu nyadi mensia, sanggup merinsa, sanggup mati ketegal kami. Lalu mega meri semua perintah enggau peneka Allah Taala ngagai kami. Madah ke isi ati iya, runding iya ngagai kami. Awakka semua kami tau bulih idup ti meruan. Iya ke ditaga ke nuan sebedau dunya nyadi kelia. Apai terima kasih. Sekali baru kami besampi nyerahka gempuru kami malam tu ba jari nuan. Iring kami semua di endur kami gempuru ba bilik kami ba endur kami empu diatu Tuhan. Awakka nuan ti nyerta kami, nuan mungkus kami, nuan enggau kami Tuhan. Nuan nelai nuan ngajar kami Tuhan. Enggau jaku Nuan, enggau pesan Nuan, enggau perintah enggau peneka Nuan. Tulung kami Tuhan, bagi nembiak Nuan ti bejaku ditu. Ngaku enda chukup penemu, enda sebaka ngi Nuan Tuhan. Tang aku nyerahka diri empu aku ngagai jari Nuan ti berkuasa. Awakka Nuan bejaku Tuhan ngena aku nyadika perengka Nuan malam tu. Meransang bala menyadi aku ti sama-sama arap, sama-sama bela mansang semak ngagai Nuan. Taja kami nampi mayuh macham penanggul, mayuh macham penusah, tang kami perechaya ngagai Nuan Tuhan ti Allah Taala kami. Enda ngelak, enda ngelebuka kami, enda ngasuh kami alah, laban Nuan meri kami pemenang. Baka Nuan ti menang ngelaban dosa, tentu Nuan meri pemenang ngagai semua kami ngelaban semua penanggul, ngelaban semua penguji, Ke nuntung kami tiap-tiap hari. Terima kasih Apai di serega. Kali baru nyerahka jaku nuan ka dibacha kami enda lama agi. Dalam nama Yesus, awakka Roh Kudus nuan nyaup kami Tuhan. Awakka Roh Kudus nuan mantu kami Tuhan. Ngajar kami Tuhan. Awakka semua kami idup di dalam pengerindu enggau pengasih nuan. Terima kasih O Tuhan, sampi tu kami pinta. Dalam nama Jesus, Tuhan di pengelepas kami, sampi lalu minta semua tu. Amin. Amin. Sekali baru meri selamat malam, selamat betemu baru. Puji nama Tuhan kitai ulih betemu laban Tuhan enda kala ngelakka kitai. Nama kebuah? Laban Tuhan rinduka kitai. Tuhan selalu madah kitai ukai semina nyadi orang ti arap aja, tang kitai dikumbai iya pangan iya. Kitai dikumbai iya anak iya. Enda ke nya tanda pengasih Tuhan. Ari nya, aku percaya enggau semua kitai ke nunga Tuhan malam tu bela percaya. Kasih Tuhan enda berubah ngagai kitai. Nyadi jaku Tuhan kena ku meransang kitai ke diambi aku ba Injil John bagi ke 15 berengkah ari ayat 11 ku iya munyi tu. Sapa kitai bisi Bup Kudus, ah, tolong buka enggau aku lah sama-sama kitai au. Baik nya salin ke baru tauka salin ke lama sama tau dikena kitai. Ayat 11 ku iya, Aku madah ke utai tu ngagai kita, ngambika pengaga aku bisi dalam kita, ngambika ati kita chukup gaga. Ayat 12, Tu pesan aku, rinduka pangan diri baka aku ti udah rinduka kita. Ayat 13. Nadai orang ngembuan pengerindu ti besai agi ari tu, datai ke iya nyerahka nyawa diri ke pangan iya. Ayat 14. Kita pangan aku enti kita ngasika pesan aku. Ayat 15. Aku enda agi ngumbai kita ulun, laban ulun enda nemu utai ti dikereja tuan iya. Tang aku madah, tang aku udah ngumbai kita pangan laban aku udah madah ngagai kita semua utai ti didinga aku ari Apai. Nah, enti kitai beratika ari ayat 11 ngagai ayat ke 15 tu, Tuhan Yesus bejaku madahka kitai tu tadi pangan iya. Oh menyadi, ti nuan berunding ke orang ba dunya tu nama orang nya nyebut ka bepangan enggau kitai, ka bekeni nuan nganu enda iya nganu nuan laban nya pangan deh. Ti sema nuan nganu iya, iya enda peduli laban nuan pangan iya. Tentu mega enti iya nganu nuan, nuan tentu mega enda ringat laban iya nya pangan nuan ti nganu. Nama pangan iya nganu ukai nganu ngasuh nuan bedosa, tang nganu iya ngajar nuan. Amin. Ngingatka nuan, ngambika nuan nyadi pangan iya ti meruan belama-lama iya. Nah, ditu kitai meda. Ku Jesus ayat 11, Aku udah madah utai tu ngagai kita, ngambika pengaga aku bisi dalam kita. Ngambika ati kita chukup gaga. Nah, utai ke diberi Jesus ngagai kitai, menyadi, iya nya pengaga. Pengaga tu enda sebaka pengaga ba dunya tu. Au. Lebuh Jesus meri kitai pengaga iya, nadai bisi kuasa ba dunya tu ulih ngerampas pengaga ti bisi dalam ati kitai. Amin. Meh banding. Ti kitai bulih duit mayuh-mayuh kena tiket. Orang ke dulu ngena tiket, wah gaga amat ati dah kena tiket. Au laban nya mayuh deh berekat ku iya. Tang pengaga nya enda lama. Laban duit tu iya nemu abis, nemu lesap. Nah pia iya. Nya alai iya pengaga nya enda lama. Tang pengaga ke diberi Tuhan Yesus ngagai kitai, iya enda nemu abis. Selagi-lagi kitai arap ke Tuhan, selagi-lagi kitai megai janji Tuhan, selagi-lagi kitai ngaku dosa kitai, pengelemi kitai di mua Tuhan, pengaga nya agi mengkang ba kitai. Amin. Amin ya. Ya. Tura meri nuan reta pengaya. Gaga mega nuan. Tang reta pengaya nemu abis nemu lesap ku Bup Kudus. Tentu ga pegaga nuan nemu abis nemu lesap. Tang pengaga ke diberi Tuhan Jesus iya nya pengaga ti meruan belama-lama lama lama iya. Nya meh penguntung nuan enggau aku ti nyadika pangan Tuhan. Amen. Nya meh penguntung nuan enggau aku ti arapka janji Tuhan. Nya meh penguntung nuan enggau aku ti udah nerima Tuhan Yesus. Amen. Bagi orang ke enda nerima Tuhan Jesus, Orang ke enda macha Bup Kudus tu, sida enda nemu pengaga tu. Kumbai sida pengaga tu baka pengaga kitai ke nerima duit, ha, nerima ijazah kitai ka beketu ke nya gaga amat. Lagi ti ijazah tinggi pun ti nadai kerja, nya pulih tusah baru kitai. Tang pengaga ngi Tuhan iya nyelai. Nya alai ku iya, ngambika aku, pengaga aku di dalam kita, ngambika kita chukup gaga. Nyadi pengaga ke diberi Tuhan Jesus keterubah nengah jaku iya ke dibacha kitai. Kedua, nengah Roh Kudus dingkah ba kitai. Ketiga, nengah janji-janji ke ditulis dalam ati enggau runding kitai. Nya ti ngasuh kitai gaga. Gaga ti bertambah-tambah. Semakin tusah, semakin gaga. Menyadi, ku kala meda orang sakit. Nganti jam maya ke mutuska seput. Sampai nadai dinga nyawa agi iya belagu muji Tuhan. Bisi berapa taun tu udah. Bisi dua iku dah temu aku orang ke sakit sampai ke seput ti penudi iya muji Tuhan. Kitai ke meda iya, kitai tusah ati. Nanang ke kitai ka gaga, tang iya gaga ati. Ku iya anang kita nyabak ke aku, manah kita belagu ku iya. Aku pulai ku iya. Sementara nganti orang ti kerindu iya datai. Aku percaya menyadi tu pengaga ke datai ari Tuhan. Sekali peseput ke abis iya nemu pengaga ngi Tuhan dah ditukar. Tukar ngagai idup ti meruan ba lama-lama-lama iya. Nya alai kebuah Jesus madah, Ngambika pengaga aku bisi dalam kita, ngambika ati kita chukup gaga, ku iya. Amen. Nangkan ke nya ku iya, ayat ke-12, Tu pesan aku, rinduka pangan diri laban aku udah rinduka kita. Enti kitai nadai pengaga Tuhan, kitai enda ulih rinduka pangan diri. Bekeni bekeni menua ka rindu, enda meh ulih rindu, rindu sehari dua berubah baru. Apalagi em tang ti kitai rindu ke iya laban kitai rindu ke Tuhan sebaka Tuhan ti rindu ke kitai. Pengerindu kitai enda berubah. Nama utai ke didinga kitai, nama utai ke dipeda kitai, nama utai ke disapi disepi kitai, semua iya nadai lalu ngubah. Pengerindu tetap meruan laban iya pangan kitai. Amin. Laban iya pangan kitai. Sebaka Tuhan ti ngaga kitai pangan iya, kenya ti ngaga iya baka pangan kitai mega sama-sama di dalam Tuhan. Amin. Pengerindu dalam dunya tu lain. Maya senang, merindu. Maya tusah, nadai agi. Maya beguna, maya rindu. Maya enda beguna, nadai guna agi. Nya pengerindu mensia, tang Tuhan Yesus madah. Tu pesan aku ku iya, rindu ke pangan diri baka aku ke udah rindu ka kita. Ha, nulih neladan pengerindu apai sanu indai sanu. Neladan pengerindu Tuhan Yesus. Amin. Enda ulih nunda pengerindu sida tu. Enda ulih. Oh sanu nya baru mayuh pengerindu kitai. Ngi anang nunda iya walaupun pengerindu iya enda sebaka ngi Tuhan Yesus. Pengerindu ngi Tuhan Yesus iya sanggup meri nyawa iya empu. Au nebus kitai ari dosa kitai. Nyelamatka kitai ari dosa kitai. Amin. Taja pen dulu menya ah menyadi ti kitai macha ba pemungkal. Enda kala tala ti ngasuh kitai mati. Tegal aki kitai Adam enggau ini kitai Hawa ke enda ngasi, enda ka kitai mati. Ti iya enda ngasuh kitai mati, enda meh kitai mati. Tang laban pengasih iya chukup besai, iya udah ngukum kitai, udah nyumpah kitai, tang diatu iya udah meri kitai siti enda jalai, iya nengah Anak Tunggal iya empu, Jesus Kristus. Nya tanda nya perindu ngagai kitai. Sigi amat kitai mati tegal dosa kitai, tang udah nya kitai idup tegal pengakuan dosa kitai. Tegal kitai nyerah diri ngagai Tuhan, Tuhan madah kitai pangan Iya, lalu Iya pangan kitai. Amin. Nya kebuah kitai rindu ke Tuhan, rindu ke diri semendiri sebaka ti pesan Tuhan ngagai kitai, ngambi kitai seruran baka diri menyadi dalam Yesus Kristus. Amin. Ayat 13 ku iya, nadai orang ngembuan pengerindu Ti besai agi ari tu, datai ke iya nyerahka nyawa diri ke pangan iya. Nah, tu pengerindu Tuhan. Au. Amin. Tuhan rinduka kitai enda ngira berapa ni dosa kitai besai. Berapa ni, berapa nyawa kitai udah berdosa. Kitai udah tesat. Tuhan tetap rinduka kitai. Ukai iya rindu ke dosa, tang iya rindu ke nuan enggau aku ti mensia. Amen. Laban iya ke mai semengat nuan, mai semengat aku pulai ngagai iya. Iya enda ngira tubuh kitai agi laban tubuh sia udah kena kutuk laban dosa. Laban tubuh kitai digaga ari tanah, tanah kena kutuk ku Tuhan ketegal dosa. Tang semengat kitai dilepaska oleh kuasa pengasih Tuhan kitai Yesus Kristus. Semua nya nengah pengasih Allah Taala mega ngagai kitai semua. Nya alai nadai orang ngembuan pengerindu ti besai agi ari tu, ku iya. Nadai. Giga kitai ba dunya tu menyadi. Dini kitai bulih pengerindu ti sebaka enggi Allah Taala? Nadai. Ha? Sanggup meri nyawa diri. Yesus sanggup ninggalka menua serega. Ninggalka mulia iya. Ninggalka penuduk iya. Ninggalka nama iya nurun ke dunya tu. Tegal ti ngiga nuan enggau aku, semua nya nitihka perambu Allah Taala, nitihka peneka Allah Taala. Nya alai ingat, ti nuan ninga jaku Tuhan malam tu, Tuhan rinduka nuan. Tuhan bisi perambu ke manah ba nuan. Ti nuan bedau ngesal ati, manah ngesal. Ti bedau nerima Tuhan, manah nerima Tuhan. Laban Tuhan rindu ke nuan. Lebuh nuan nerima, nuan ngesal, Tuhan sigi ngampun. Iya ukai ngumbai nuan sapa? Ukai ngumbai nuan ulun agi, tang nuan pangan, ku iya. Ayat ke 14. Kita pangan aku enti kita ngasika pesan aku. Nah, ti kitai ngasika pesan Tuhan, iya nya keterubah rindu ke diri semendiri baka Kristus ti rindu ke kitai. Ba Injil John bagi ke 13 ayat ke 34, rindu ke pangan diri baka Jesus ti rindu ke kitai ngambika semua orang Bai orang Kristian enda Kristian nemu kitai nya murid Tuhan Jesus ataupun pangan Tuhan Yesus ataupun sebut anak Allah Taala dalam Tuhan Yesus Kristus. Enti kitai rindu ke semua orang, rindu ke pangan diri ku iya. Orang nibuh kitai madah oh aku udah Kristian, aku udah sembiang lama ti nadai pengerindu. Ukai nya. Ya ulih-ulih magang, semua ulih niru magang. Tang iya ke bendar lebuh kitai amat-amat rindu. Baik orang nya orang bedosa, enda bedosa, orang kelala, enda kelala, tetap pengerindu kitai sebaka magang. Laban kitai nemu kitai pangan Tuhan, kitai anak Tuhan, kitai enggi Tuhan, Tuhan enda ngimbai ngumbai kitai ulun agi, ku iya. Ayat 14 tadi, aku, kita pangan aku enti kita ngasi. Ngasika pesan Tuhan reti tadi. Semua ti ke diasuh Tuhan kereja kitai, kitai titih. Senang ka ni ulih kitai, senang ka ni ulih dikereja kitai. Tuhan nemu seberapa ni ulih dikereja kitai. Tuhan enda mejal kitai, tang enti kitai ngasika pesan Iya, ku Iya, kita amat murid aku, kita amat pangan aku, kita amat anak aku, ku Iya. Nyadi menyadi, ingat, Tuhan munyi nya barang maya iya ngambi seput kitai, maya nya mih iya mai kitai pulai. Anang irau, anang tusah ati. Semua penanggul ti nuntung nguji kitai nya enda ngawa kitai. Ingat pengasih Tuhan, ingat pengerindu Tuhan, ingat ke kuasa Tuhan ke nyelamat ti ngidup ngelepaska kitai ngambika kitai tadi menyadi tetap boleh idup ti meruan belama-lama iya. Ayat ke 15. Aku enda agi ngumbai kita ulun, ku Tuhan, laban ulun enda nemu utai ti dikedeka tuan iya. Amen. Laban Tuhan nadai belalai siti pun nadai dipelalaika ba kitai. Agi dalam Sepekat Lama, ari Pemungka nyentuk ngagai Malaki, Orang besembiang nyembah Tuhan ngena chara lama. Mayuh rahsia-rahsia enda dipadahka Tuhan. Tang udah ari Injil Matthew, Injil Matthew terus ngagai pemandang, semua pengasih Tuhan, semua peneka Tuhan nadai siti dilalaika Allah Taala nengah Jesus Kristus. Amin. Nama utai ke enggai Tuhan, nama utai ke deka ke Tuhan, semua dipadah magang ngagai kitai. Tang enti nuan enda pechaya ke jaku Tuhan Lebuh Kudus, enda meh nuan nemu iya. Nya alai kitai meda mayuh orang Kristian amat iya Kristian tang iya enda enda meda jaku Tuhan, iya enda meda perambu Tuhan, iya enda meda pengasih Tuhan. Pengarap iya sigi amat Kristian tang iya nadai macha jaku Tuhan. Nya alai senang amat setan Mampul mata ati sida iya. Nyadi sida Kristian agi bemacam-macam baka orang ke enda Kristian. Sida agi begunaka penti, agi begunaka pemali, agi begunaka mimpi, agi berunsut ke sakang, agi begantung ke daun pingan ba pintu duri limau, serang kerawai. Tang iya Kristian ga. Au. Ku bala ku ngumbai Kristian, laban ba daun limau enggau daun pingan ti digantung ba pintu bisi ga regang dia. Bah, baka ni ku nya deh? Nya alai macha jaku Tuhan, berunding belematika jaku Tuhan, dia nuan nemu semua ti dikedeka Allah Taala nadai dipelalaika ba nuan. Semina iya belalai lebuh Sitan mampul mata ati nuan ngena daun pingan, ngena penti pemali, ngena sakang, ngena macham-macham penemu ke bukai agi. Udah deh ngawa ku kitai, kitai Kristian ngena tu laban sigi adat kitai. Oh, anang nitihka adat antu. Menyadi, titihka adat Tuhan. Adat Tuhan rinduka diri semediri baka Kristus ti rinduka kitai. Amen. Nadai bukai. Au. Nadai bukai. Nya alai awakka kitai terus idup Tuhan. Nya alai ke Tuhan aku enda agi ngumbai kita ulun, laban ulun enda nemu utai ti dikereja tuan iya. Tang aku udah ngumbai kita pangan, laban aku udah madah ngagai kita semua utai ti didinga aku ari Apai. Nah, setiap jaku ke disebut Tuhan Jesus nya jaku ke endang enggi Allah Taala, nadai diubah, nadai dikurang, nadai dilebih. Iya tetap madahka jaku nya jaku Allah Taala ngagai kitai. Ti kitai ningaka jaku Tuhan Jesus, ti ningaka jaku Allah Taala. Ti kitai nitihka peneka Tuhan Jesus, kitai nitihka peneka Allah Taala. Ingat, idup meruan nganti kitai. Ingat? Au, menyadi semua pasal penguji sigi kitai enda ulih lari. Pemedis kitai sigi enda ulih ngetis. Pemerinsa ni boleh dipinta sigi datai. Kubit enda meruan nganti. Tang kitai bisi pengarap. Ukai duri limau, ukai hmm, daun pingan, ukai sarang kerawai, ukai regang lindung kitai. Iya nya jaku Tuhan. Kuasa Tuhan nadai dilalai agi. Amin. Sehari tu pun kitai nyebut dalam nama Tuhan kubit nulis semak aku. Sigi lari meh ya. Amin. Nuan enda meda iya. Tang kuasa nama Tuhan meda iya. Ha? Nya alai kuasa udah diberi ngagai kitai nadai dipelelai. Jaku Tuhan nadai dipelelai, peneka nadai dipelelai. Semina iya belalai madi kitai kaum juak. Kristian tanda macha Bup Kudus. Kristian tanda besampi. Kristian tanda besembiang. Datai ke gereja, datai meh ga laban orang sembiang bisi agama. Tang sida iya enda meda pengasih Tuhan, enda meda kuasa Tuhan laban sida enda kala macha jaku Tuhan. Semina ninga aja. Mai orang Kristian nyadi orang ninga baka baru tiung. Amin ku orang, amin ga ku iya din. Rindu ku orang ku iya, rindu ga ku iya ga. Nya Kristian baru tiung. Kitai menyadi laban kitai ngenah jaku Tuhan. Kitai macha, kitai belemati ke iya, baru kitai nemu pengarap kitai tu ukai bepanggai ba agama, ukai bepanggai ba adat, tang bepanggai ba pengasih, pengerindu Allah Taala dalam Tuhan kitai Jesus Kristus. Amin. Nya alai jaku Tuhan enda panjai kena ku meresang kitai, ingat nuan bisi dia diatu Tuhan rinduka nuan. Tuhan enda ngumbai nuan ulun, tang nuan kumbai iya pangan iya. Au. Nya alai pesan iya, rinduka pangan diri baka Kristus ti rinduka nuan. Tuhan deka merekatka nuan. Amen. Kitai deka besampi laban aku nemu Tuhan bisi enggau nuan dia sebaka Tuhan enggau aku ditu mega. Enti nuan sakit, kitai percaya Bup Kudus madah Tuhan enda ngelalaika kuasa iya. Au, ti nuan sakit diatu, manah nuan besampi padah ngagai Tuhan aku sakit, aku minta pengerai. Amen. Ti nuan tusah ati, Tuhan perindang aku. Au, enti kitai bedosa, oh Tuhan ampun aku. Aku enggai agi bedosa Tuhan. Amen. Tentu Tuhan ningaka sampi nuan. Tentu Tuhan deka ngamat utai ti kedeka nuan laban nengah pengarap nuan, nengah pengandal nuan ke Tuhan. Tuhan ngumbai nuan pangan Iya laban Iya nadai belalai ke utai nya agi ba nuan. Iya terus terang. Semua ti kerepada Tuhan Jesus ngagai nuan malam tu, nya meh ti kerepada Allah Taala Apai ngagai nuan, ngambika nuan tetap idup di dalam Tuhan. Amin. Anang takut ke penguji, anang takut ke penusah. Tuhan enggau kitai. Aram kitai besampi. Kitai besampi au. Ti nuan sakit, pedih pala kah, pedih perut kah, nama pemedih nuan? Au, aram kitai besampi. Kitai minta kuasa Tuhan ngeraika nuan. Haleluya. Apai kami di surga. Kami sekali baru ngadap nuan. Kami baru badu dah tembu berandau berunding bejuraika jaku nuan. Dini endur iya Tuhan enda tentu nyentuk. Roh Kudus saup kami. Awakka nuan ngenyentuk ke dalam ati kami. Nama utai ti mampul ati runding kami, kerebak ke Tuhan ngena pengasih nuan. Kerebak ke ngena Roh Kudus nuan Tuhan. Awakka kami meda, awak kami ngelala, ukai semina ngelala Tuhan, Tang lala kami empu mega Tuhan. Nuan madah kami tu pangan Nuan. Nuan madah kami tu anak Nuan. Nuan madah kami tu enggi Nuan. Tolong kami Tuhan. Anang ngasuh kami kakang agi ati. Anang ngasuh ati kami becabang agi. Tang beri ati kami siti tuju, siti pengidup, siti pengandal di dalam Nuan aja. Tuhan tolong kami semua ke ninga jaku Nuan malam tu. O Tuhan bagi bala menyadi aku ke sakit ngatatka diri. Aku enda nemu nama penyakit sida. Tang Nuan ti nemu penyakit sida diatu. Lawa sida, Tuhan. Ulurka jari Nuan ti berkuasa, bekuasa ngeraika sida iya. Laban aku besampi, aku nadai kuasa. Tang Nuan ti bekuasa ngerai, bekuasa nyuman nama pun penyakit. Di dalam nama Nuan Jesus Tuhan, ku ngutuk semua penyakit. Awakka semua orang ke nunga Nuan malam tu, ke sakit ka digeraika Nuan, ka dilepaska Nuan ngena pengasih Nuan. Awakka belajar ngasi, belajar taluk, belajar rindu ke diri sendiri sebaka Nuan terindu ke iya mega Tuhan rindu kami semua. Tolong kami Tuhan, nyaga kami suntuk sendat. Beri meh utai Tuhan ungkup kami. Awakka kami ulih muji ulih ngemesaika nama Nuan. Awakka kami ulih ngeninggika nama Nuan. Tuhan tolong bala menyadi kami ti lemi, kering ke sida iya. Sida ke tusah, perindang sida iya. Oh Tuhan, awakka nama Nuan dipermuliaka. Terima kasih ya Tuhan ke jaku Nuan ke dinga kami malam tu. Terima kasih ke semua kami ke nunga Nuan malam tu. Enggau semua ti nunga bodia Nuan malam tu Tuhan. Awakka diberkat. Awak dikeringka semengat pengarap teguh di dalam nuan taja bisi penanggul bisi penguji tang Tuhan nuan meh datai nulung sida nuan datai ngelawa sida nuan merindang ngelantang ati sida saup sida Tuhan ngambi kita sama sama enggau kami bela ngemesai bela ngemuliaka nama nuan sementara kami nganti nuan Tuhan datai ke dunya tu ngangkatka kami semua betemu nuan ba endur ti pemadu mulia terima kasih apai Puji meh nama Nuan. Di dalam nama Jesus Tuhan, kami dah besampi. Terima kasih enggau semua tu. Amin. Amin. Terima kasih. Selamat malam. Tuhan berkat kita semua.